مرادكم دايم، دايم سالمين. لبعاد كنتم ولا وين قريبين، لمرادكم دايم، دايم سالمين. ما نقول غير الله، الله لكل راكبين العايشين. كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بهذا شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العاشقين تسيل. كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بهذا شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العاشقين تسيل. يا سيد الكونين يا علم الهدى، هذا المتيم في حماك نزيل. يا سيد الكونين يا علم الهدى، هذا المتيم في حماك نزيل. لو صادفتني من لدنك عناية، لأزور طيبة والنحيل جميل. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Al-Mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para pinisepuh, utamaèpon dâ' sadhâjâ para tokoh masyarakat, langkong-langkong salèrana sè molja, sè andi' pakarangan ka'dinto, keluarga besar dhâri Nyai Qurra sareng Kiai Syamlan, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, utamaèpon keluarga besar Sohibul Hajat, Sohibul Farahah, Bapak Hamid sareng Ibu Munaisah, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughânan dâ' Bapa' Kalèbun, Ibu Kalèbun, sè sa'at samangkèn, kamma Kalèbun pon? Oh, wa Kalèbunna, Kalèbunna wa ro. Bu Kalèbun sèra, nangkep duwâ' ghi. Bapa' so Ibu Hafidhoh, Hafidhatin, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughânan dâ' sadhâjâ para undangan Maulidur Rasul, sè sa'at samangkèn along-polong bâdâ ka'dinto tanèyan. Samoghâ'â kaulâ ajunan sadhâjâ paghi' dhila maso' ka dâlem bhumina Allah, èsaksè'è bân bhumi sè sa'at samangkèn èkatongkoè pangajiân panèka. Amin, Allahumma. Namong ajunan ta' kèngèng nabâng tuan, ta' kèngèng nabâng tuan rumah. Èngghi, manabi tuan rumah ka'dinto ghi sè jelas bâdâ dâ'-adâ'. Ta' neng-neng di budi. Sabâb bân Allah èberri' kennengngan, bân Allah èberri' sempat kaangghuy ngonjhâng ajunan nyarè èlmona Allah melalui amolod. Samoghâ è dâlem bâdâna molod Bapa' Hamid sakeluarga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala paghi' bâdâ è ara mahsyarra Allah, èpanengnengnga dâ'-adâ' sareng bidadari-bidadarina Allah. Amin, Allahumma. Tangghâl bârâmpa molod pon? 14, ghi. Marè amolod sadhâjâ, yu. Marè, ghi. Kalangghâr. Bânnè tong-sèttong. Samoghâ molod bhâkal dâteng ajunan bisa molod. Tabâng Pa' Hamid nèka bân Bu Munaisah nèka tabâng. Utamana Kalèbun. Papolong masyarakat mengaji sambil insyaallah molja kaodi'na. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. Paranying. Minal Ya Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Paèmo akan dosa-dosa kita. Ya Allah, abdhina sadhâjâ jhâuwaghi alako maksiat, tor parèngè du'uman rahmat, papangghiyaghi sareng Nabi Muhammad. Astaghfirullah Rabbal. Ya Allah, ya Nabi Allah, hambana ajunan sareng ommaddhâ ajunan, ya Rasulullah. Sa'at samangkèn aistighfar dâ' ajunan, ya Allah. Nyo'ona sadhâjâ kakalèbhân, kacangkolangan, solat sè ta' hudur, solat sè ta' teppa' nyo'ona sapora sareng ajunan, ya Allah. Pabisa'aghi nyabis astana ajunan, ya Rasulullah. Bilâ patè dâpa' bâktona, soghi soghu' tadâ' artèna. Pangkat engko' jhughân èdina. Bhâghus bân taqwa panèka sè ghuna. Astaghfirullah, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Sadhâjâ almarhum wa almarhumah dâri Bapak Hamid bân Bu Munaisa, ya Allah, nyo'ona sapora'aghi sadhâjâna sareng ajunan, ya Allah. Pak Hamid bân Bu Munaisa sa'at samangkèn amolod, ngemoti kalahiranèpon Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pabisa'aghi nyabis dâ' padâna ajunan, pabisa'aghi ngolatè salèrana ajunan, ya Rasulullah. Sadhâjâ sè hadir, nyo'ona èparèngè kaberkatan sareng ajunan, ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Sè ghuru Al-Banjari ampon èyanabi, mènangka dhân kaulâ nerrossaghi istighfar. Sabâb dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an èsebbhuttaghi, bilâ ampon rabu ka Allah maos istighfar, dilanjutkan dengan ayanabi menghormat atas Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima." Ca'èpon Allah, bilâ kadhuwâ'-dhuwâ'ân ampon terlaksana, istighfar marè, yanabi marè, maka kaulâ ajunan tawwabar rahima, bhâkal narèma'a nyaman dâri Allah. Bilâ sèfat nyaman nèka èkala', napa ca'an sè narèma. Sè jelas, Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka andi' sèfat Rahman wa Rahim sè bhâkal èbâghi ka kaulâ ajunan. Kaulâ ajunan bhuto bânnè ghun korona neng è alam dhunnya, tapè è ara mahsyar pagghi' sè sanget bhuto pon. È bâkto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bâdâ sè sahabat salah satunya ka'dinto atanya, "Ya Rasulullah, sa'altun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam." Bâdâ rèng sahabat sèttong atanya ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ayyul amali ahabbu ilallah, ya Rasulullah?" Kalakowan ponapa sè lebbi èkasennengngè sareng Allah? Jawab Rasulullah ponapa? Pertama, "Aqimis shalah, as-shalatu li waqtiha." Pondasina manossa bâdâna neng è bhâjâng. Masalah amolod tapè tong kalè mon ta' bhâjâng, ta' bisa. Koncina kodhu abhâjâng. Èngghi. Orèng bilâ pon akhlak è dâlem bhâjâng èkèbâ kalowar bhâjâng, salamet. Contona, mon rèng abhâjâng kan ta' ollè caca'an, kecuali ngadhep ka Allah. Takala essèna nyar-ngalanyar ta' ollè caca. Tapè jhâ' kobâtèr, Bu, èngghi. Sè pentèng mahoso'. Sè la ta' pernah hoso', sè jhâ' ncar-kalacèr la kadhu. Jhâ' wa' nyai ta' hoso', engko' polè, Bu, jhâ' tèro. Ajunan dâ' remma sè khusyu'â. Kèng mon ajunan cora' lepas Allahu Akbar, cora' bâdâ tas langngè' pèng pètto' ghi. Hah? Bhunten. Orèng sè khusyuk nèka loppa sadhâjâna. Ma' polè kaodi' matè è dâlemma solat narè, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Walaupun èkapatè mon ghun koro asolat, è bâkto asolat matè, alhamdulillah. Neng-neng sakejjhâ' padâna 1000 taon engko' rèya pas sajân sampèyan. Pas kalowar dhi' iyâ pas ngoca' sowarghâ, yâ, eh? Lè', rèng sowarghâ berarti ghânèka orèng ahli neraka. Jhâ' mènta sowarghâ ka Allah. Mènta roh. Enten, Bu, ta' kabâtèr kaulâ, Bu. Sabâb pangkat panèka dâri Allah. Kaulâ morok nèka pangkat dâri Allah, bukan ada rekayasa. Adâ' carètana kaulâ ka Nyè Kurrona, "Bhing, ko' onjhâng, yâ, Bhing, parowan online, Bhing." Adâ', ghun kadhibi' bân kaulâ. Adâ'. Berarti nèka bânnè rekaya. Bu Monaisa ngonjhâng kaulâ, Allah kèng sè kasokan, bânnè Bu Monaisa dhibi'. Bu Monaisa coma lantaran orèng sè salamet. Sadhâjâna sè èonjhâng Pa' Hamid sareng Bu Monaisa, samoghâ sareng Allah ghi' èpabisa amolod sadhâjâna. Bilâ dhunnyana ajunan èdhâddhi èatorraghi ka Rasulullah melalui pangajiân, terop sè èghâbây pangajiân, terop kalèngghiyân sè èghâbây pangajiân, kalèngghiyân ponapa sè bâdâ neng pangajiân ka'dinto dhâddhi kaberkatan. Sadhâjâ sè ikut senneng bâdâna pangajiân ka'dinto. Hal-hal dâri moderator, hal-hal dâri sound system, hal-hal dâri kagiatan è dâlem parjhâlânan, konvoi sadhâjâna, bân Allah kèng polana èparèngè kenceng. Jhâ' sangkèng ta' èghili'i hidayana Allah, sè jelas ta' kèra kompak è dâlem bâdâna pangajiân. Ghi napa bhunten? Pon, sè nomer? Sè nomer? Bu, nomer sèttong, aqimis shalah. Pas Rasulullah adhâbu, "Ponapa polè kalakowan sè èkasokanè Allah, ya Rasulullah?" "Tsumma birrul walidain." Èpakon alako bhâghus dâ' rèng seppo, massè marè amolod mon ghi' alabânan ka embu'en, parcoma. Ghi' andi' embu', Nyè Monaisa? Oh, ghi' sè ghuru embu'en sè nyabis ghi. Samoghâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, embu'en Bu Monaisa ka'dinto sareng Allah ghi' èparèngè lanjhâng omor dâpa' ka molod polè. Ajunan sadhâjâna sè sa'at samangkèn ngoladhi dân kaulâ, kaulâ ngoladhi para ajunan. Samoghâ oladhân panèka dhâddhiyâ cermin sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, orèng sè ta'zim ka Allah, "Anisykur li wa liwalidaik," asokkor ka Allah atas bâdâna solat sè lèma bâkto èpakon bân Allah. Sè nomer duwâ', aladhin orèng towa, aladhin rèng seppo, dâ' remma biyasana rèng seppo aladhin ajunan è bâkto bhâji'. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Ya ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakul Adam akan berjalan. Jangankan pada suami, orang lain pun hakul Adam akan berjalan. Na'udzubillah, ta' kèra ghâ-ongghâ dâri dâlem nerakana Allah. Selama salakè'en panèka bân ajunan pagghun nuntut. Torè odi' ala kadanya, ala adanya, ngala' ala dinil, ngala' parèntana aghâma bhâi pon. Murah senyum, mudah bersyukur, selalu menerima apa adanya. Insya Allah selamat. Torè, ka mattowa, posisina mattowa bân rèng seppo nèka padâ. Saompama ajunan apèsa bân salakè', pagghun mattowana ta' bâtal wudu. Nèka posisina orèng seppo. Dhâddhi, pabhâghus aladhin rèng seppo. Kaulâ mangkèn ta' andi' pon embu', pon sèdhâ kadâ' pon. Èngghi. Alhamdulillah, bân Allah èpasèdhâ dâlem kabâdâ'ân bhâghus. Saksèna kaulâ bân Ka' Zamil, bân Kè Munir, bhisan panèka bân potran-potran sè bâdâ è seddhin. Alhamdulillah, sèdhâ è dâlem posisi atakbir. Napa jihad panèka? Merrangè hawa. Para nyèng, merrangè hawa. Napa hawa nafsu nèka? Pangater. Contona, mon amolod nga' Bu Munaisir ngabi' bârâmpa. Atanya, "Ngabi' bârâmpa bâ'na?" "Apa jhâ' ngabi' neng 10 juta." Duh! 10 juta, Nya'? Iyâ. Nyai bârâmpa, Nyè'? Modâ neng 5 juta. Neng-neng, yu. Tekalana ollè lènga-lèngaghi dâ' yu. Modâ jhâ' nyai ta' narjet, sakonè' iyâ, bânnya' iyâ, mon tadâ' min. Modâ, aku mon engko' 10 juta jiyâ, ta' bisa jhâ' ko'. Albanjârin bârâmpa? Ètanya'aghi kabbhi. Dâ' panan tu karna berrâ'. Napso bâdâ è adâ', dhâddhina ta' ngonjhâng sakalè. Sampè' matè, ta' amolod sakalè, pa' po'-ngampong ka dâlem nèngtèng berkat tello', molèna ngèbâ 10. Bhender napa bhunten? Anapa? Karena dhâddhi perangè napso nèka, nakala ajunan terro amolod ongghu, kerjhâtaghi, engko' taon polè, ko' kodhu amolod. Dinah ko' ta' ngonjhânga nyaè, padâ, non, padâ, tarètan. Hak karna Allah, kaulâ ta' kèra sakè' atè amarghâ panèka. Èngghi, sabâb kaulâ pon molè lambâ' lakar lakonè nga' nèka. Bâdâ ngonjhâng, alhamdulillah, tadâ' ngonjhâng ghi' kaulâ ngor-tangoran è bungko nèka. Kèng mangkèn panèka, tahap mangkèn nèka satu bulan penuh, onjhângan kaulâ 67 sabulân. Kamma ghânèka. Bulânna nèng tello. Arèya na' tuan rumah. Pangghi. Bulânna nèng 30, onjhângnga 67. Ollèya kamma karèna. Berarti kaulâ nèka mangkèn pa'-parappa'an laris dâ' iyâ, ra, Nyi. Koro ngoca' laris, ghi. Semoga kaulâ mangkat ajunan èghili'na rahmat Allah. Du'aaghi kaulâ parjhâlânan malè salamet, ghi. Èjhâuwaghi dâri bâji'na orèng, èjhâuwaghi dâri bâlâ musibah ro' jhâlân, jhâuwaghi dâri bencana ro' jhâlân, èngghi. Ma'lè lancar è dâlem da'wana kaulâ. Amin. Allahumma. Pamimpin nèka berrâ' sangghân. Mènangka ango'an ta' dhâddhi bu' nyaè, mon bisa. Tapè mon la pon èamanat, mon lakar pon kasokanna Allah, ta' ollè mondur, ta' ollè, wajib maju. Sèttong, tètèpna kaulâ ka Nèng Ulfana. Jhughân ka ummina, ka satarètanan sèttong ghun karo. Ngèrèng sampakè manossa, sampakè jamaah. Kompakaghi è dâlem hal fastabiqul khairat. Sabâb odi' nèka ujian. Allah ta' mengenal polana sè towa, Allah ta' ngennal polana sè ngodâ. Bilâ ampon dâpa' jhâm naza', maka kaulâ ajunan bhâkal sèdhâ'â è dâlem kondisi panèka jhughân. Na'udzu. Samoghâ kaulâ ajunan palèmana dâri pangajiân panèka sadhâjâ hajat-hajat ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana tekka hajat kalabân ridhona Allah. Amin. Tor samoghâ la sadhâjâ para santrè sè la ampon albanjari sè saat samangkèn la ampon kalestarian panèka, samoghâ sareng Allah ènilai li i'la kalimatillah. Amin. Samoghâ lèngghina ajunan sadhâjâ, baik sè abhâkta pottra maupun sè bhunten, samoghâ sareng Allah èpajembhârâ dhunnya akhèrat, èpabisa tapangghi polè apangajiân sareng Nyi Alfu Laila. Ngèrèng saat samangkèn tondhu'aghi sèra kaulâ ajunan. Cèthak kaulâ ajunan panondhu' pangadhep ka asta ka tanang sè ètètèpè Allah. Sè kangan èssè'è Allah, sè kacèr èssè'è Muhammad. Dhâddhi ajunan samangkèn ghun karo ngoca' amin. Aistighfar asareng amonajataghi tuan rumah Bu Monaisa sareng Bapak Hamid. Samoghâ èparèngana kabhâjhrâ'ân dhunnya akhèrat sareng Allah. Sè kapèng duwâ', kaulâ ajunan sadhâjâ è dâlem ghi-panggiyân ka'dinto. Samoghâ èpagghi' è ajunanna Allah, èonjhânga Allah sè partama, sè maso'a ka dâlem sowarghâna Allah kalabân rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. Kabbhiyaghi sowarana. Ma'lè è ajunanna Allah, ghu' mèreng ajunan. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Sakarata manossa sè rajâ dhusa, persis hayawan sè èbelliyâ. Lèsan anganga, mata mancella', dâri tandhessa malaèkat sè ngala'. dâri tandhessa, malaèkat sè ngala'. Astaghfir. Ya Allah, dhusa-dhusa abdhi dhâlem sadhâjâna dâri bâligh kantos ka samangkèn, ya Allah. Nyo'on sapora'aghi, ya Allah. Dhusa rèng seppo abdhi dhâlem sadhâjâna sapora'aghi, ya Allah. Dhusa na' poto abdhi dhâlem bânnè coma pèttong toron, ya Allah. Nyo'on èsapora'aghi, ya Allah. Papolongaghi è dhâlem rombonganna ajunan, ya Rasulullah. Sè pernah ngolatè abdhina pasalamettaghi, ya Allah. Amalan jasad èpendhem sè ngater molè karè kadhibi', tadâ' orèng nolè. Allah. Malaèkat nyèksa ta' burung polè, ancor bâdânna ta' èkennèng pèlè, ancor tolangnga ta' èkennèng pèlè. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Kalabân ghâgghâr aèng socca sè ètètèpè ajunan, ya Allah. Nyo'ona bhumè sè dhâddhi saksè. Makhlukka ajunan sè aropa bhumè dhâddhiyâghi saksè è ajunna ajunan paghi, ya Allah. Sadhâjâ sè ngangka' tanang sè ètètèpè ajunan, jhâuwaghi dâri bâlâ musibah, ya Allah. Pakencengngaghi ibadah abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Sè bersangkutan bân abdhina sadhâjâna sareng pangajiân, nyo'ona èparèngana kasalameddhân fid dini wad dunya wal akhirah. Shallu ala Nabi Muhammad. Manossa bilâ ta' salamet, kolè' ancor karna pokolna malaèkat Mungkar wa Nakir. Tolang ancor karna èpokol malaèkat Mungkar wa Nakir. Sè jelas, yub'atsu ma mata alaih. Dhing la ampon bangkit bâdâ Yaumul Mahsyar, kolè' panèka bilâ ampon kolè' bucco', amarghâ èkakan ola', amarghâ èpaancor melalui ola' sè èkèrèm sareng Allah, maka kaulâ ajunan termasuk manossa sè ta' salamet. Na'udzu. Samoghâ lèrèkka ajunan sa'at samangkèn, istighfarra ajunan è pangajiân panèka dhâddhiyâ lambang-lambangnga na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ sè Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin. Allahumma amin. Ngèrèng adu'a sè terakhir. Samoghâ du'a panèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ponapa sè èkahajat kaulâ ajunan sadhâjâ sareng Allah parèng tekka hajat. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasy syakirin. Hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka an taftaha lana bikulli khair. Bukka'aghi sadhâjâ kabhâghusân, ya Allah. Wa an tafaddala lana bikulli khair. Wa an tu'amilana mu'amalataka li ahlil khair. Wa an tahfazana fi adyanina wa anfusina wa auladina wa ahlina min kulli mihnatin wa bu'sin wa fitnatin wa dhairin. Innaka waliyyu kulli khairin wa mutafaddilin bikulli khairin wa mu'ti kulli khairin ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Sè sa'at samangkèn amonajâ melalui tanang sè ètètèpè ajunan, ya Allah. Dhâddhiyâghi tanang sè èkobâi ajunan, ya Rasulullah. Bun Munaisa sakaluarga sareng Bapa' Hamid, ya Allah. Pajembhârrâghi kaodi'na ka bingkèng ka'dinto, ya Allah. Parèngè rejhekkè sè bânnya', sè halal, sè barokah, ya Allah. Sadhâjâ jamaah sè andi' jhât-hajhâdhân, sè sossa nyo'ona èparèngè kasembhârân, ya Allah. Sè andi' jhât-hajhâdhân nyo'ona èparèng tekka hajhât sareng ajunan, ya Allah. Allah. Sè andi' otang nyo'on èparèngè jhâlân sareng ajunan kaangghuy lunassa, ya Allah. Sè sakè' nyo'on èparèngè sehat sareng ajunan, ya Allah. Barokana pangajiân sadhâjâna. Manabi sè ghi' ta' amanto nyo'on èparèngè manto sè bhâghus, ya Allah. Sè soleh solehah, ya Allah. Sè andi' hajat kaangghuy makabin pottrana, samoghâ tadâ' alangan kalabân barokana ajunan, ya Allah. Sè ghi' ta' abhâkalan nyo'ona sareng ajunan èpadâpa' orèng sè bhâghus, ya Allah. ربنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, keluargana Bapak Hamid sareng Munaisa, paghi' pabâdâ'aghi è sebelah kanan kiri abdhi dhâlem kaangghuy nyabis dâ' ajunan, ya Rasulullah. Tuan rumah sakeluarga nyo'on èparèng tuma'nina paghi' bâdâ yaumul mahsyar ajunan, ya Allah. È bâkto adânto 640 taon, abdhi dhâlem sadhâjâna bân para jamaah nyo'on pasalamettaghi kalabân ngaollè rahmatèpon ajunan, ya Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Korang lebbina nyo'ona sapora. Manabi bâdâ kakalèbân ka'dinto kabudhuwân Nyai Alfu Lailah. Manabi bâdâ kabhendherrân ka'dinto dâtengnga dâri Allah. Ghântènan nyabis ta' kèngèng ru-kaburu, malè ngaollè barokaèpon pangajiân. آخر الكلام. الله الموفق إلى أقوم الطريق والعفو منكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.